Rimchaksoa nisoenggipa sakantiko nia gitalgipa video-na ripengrang, anga na·simangna mingsa video-ko da·alde ra·baenga. Uan Miss Liza Jimumin Kharkutta sepango donggipa Menaduba songoni ong·achim. Miss India Tourism Spark-ko ia 2023-o chebae A·chik jatna mikkam rasongko ra·baaha ine an·ching nikna gita man·a. Uan an·ching A·chik jatna dal·begipa mikkam rasong ong·a. Miss India Tourism Spark-ko chebaani ja·mano songni nokni manderangko gronganiko na·simang ia video nikangna gita man·gen. Ripengrang, na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode share ka·atna aro like ka·atna gualpanabe aro gital mande ong·genchim ong·ode na·simang sakantian channel-ko subscribe ka·e donrangpabo ine na·simang sakantiko mol·molaiha. An·ching da·o video-ko joljol niangna. Angkora maiki ma·sia, de, an. De, an. Congratulations ya, an. Congratulations ya, an.